on a pu voir que le boom cassait là, de gauche à droite, les deux. Pour le Takouchi, on a une pédale qui fait casser le boom, c'est au pied. Puis quand tu veux ramasser dans la gratte, tu veux ramasser ton bucket collé dans la gratte, ton couteau de bucket vient licher la gratte, là, c'est super, ça va bien. Pas mal la même chose pour la Bobcat. Il a fallu que je casse un petit peu mon boom pour licher ma gratte là, avec mon couteau. Puis la différence, c'est que lui, il casse au 45 de gauche à droite au pouce. C'est un piton au pouce. Pareil, tu d'un bord, t'as ton pouce après appel. Puis de l'autre bord, tu casses sur l'autre joystick. Ça fait que les deux manœuvres sont au joystick, tandis que le Takouchi, la manœuvre de casser le boom est au pied. Ce qui change pas grand-chose.